Kaptanınız konuşuyor. Kısa bir süre sonra Durango'ya iniş yapacağız. Rocky Dağları'nın üstünde uçan bir yolcu uçağı felakete doğru hızla ilerliyor. Gecenin karanlığında ilçemizde bir yerde bir uçak düşmüştü. Çaresizce yapılan aramanın sonucunda pistin 8 kilometre ötesinde ezilmiş enkaz bulundu. Uçaktakilerin yarısı öldü. Neyi gözden kaçırıyoruz? Ekibin nasıl havaalanına bu kadar az kala düştüğünü anlamakta zorlanıyorduk. Beklenmedik bir uyarı şok edici bir olasılığı ortaya çıkarıyor. Tam olarak ne dedi? Tüm havayolu endüstrisini sarsan bir durum bu. Tarif etmenin en iyi yolu araştırmacıların hayretler içinde kalmasıdır. Uçak kazası raporu. Bu gerçek bir hikayedir. Resmi raporlara ve görgü tanıklarının ifadelerine dayanmaktadır. Tehlikeli yaklaşma. 19 Ocak 1988. Denver, Colorado'daki Stapleton havaalanında soğuk bir kış akşamı. Kaptan pilot Steven Silver ve yardımcı pilot Ralph Harvey, kalkış için neredeyse hazır. Herkes yerinde mi? Evet, herkes bindi. Dışarıda işler yolunda mı? Dolaştığımda bir şey çıkmadı. Trans Colorado'nun 2286 sefer sayılı uçuşu, Güney Colorado'daki Durango La Plata havaalanına gidecek kısa bir uçuş. Durango'ya gittikten sonra mümkün olduğunca çabuk kalkış yapmak istiyorum. Sorun olmayacaktır. Yakıt almamıza gerek yok. Mürettebatın o günkü 4. uçuşu bu ve geç kalıyorlar. Kötü hava koşulları programın 40 dakika gerisinde kalmalarına neden oldu. Bu insanları vaktinde ulaştırmak için bakalım ne yapabiliriz. Tamamdır. Görünüşe göre hep gecikiyoruz. Sürekli olarak arayı kapatmaya çalışıyorsunuz çünkü aktarmalı uçuşlarınız oluyor. Yolcular yolculuklarını tamamlamayı tıpkı onları yerinde olsak bizim de isteyeceğimiz gibi istiyor. Bu gece turbo motorlu yolcu uçağında Suzy Welch dahil 15 kişi var. Kardeşim Kaliforniya'da hastaydı. Ben de onu ziyaret ettikten sonra evime dönüyordum. Ve aktarma uçuşunu kaçırdım. Yani normalde o uçakta olmamam gerekiyordu. Trans Colorado 2286 kalkış yapabilirsiniz. Trans Colorado Continental Hava Yolları için uçuş yapan küçük bir bölgesel uçak. 2286 kalkışa hazırız, teşekkürler. Yetki kaptan pilot Silver'da. Uçmayı çok severdi. Kanında var, anlaşılıyordu. Brett Howard 1980'lerin sonunda kaptan pilot Silver'la birlikte uçuyordu. Steven çok mutlu, neşeli, enerjik bir pilottu. Steve'le birlikte uçuş yapmaktan keyif alırdı. Bu ayakta uçuşu sen yapacaksın değil mi? Tabii. Bu uçuşta uçağı yardımcı pilot Harvey kontrol edecek. Kaptan da telsiz çağrıları ile ilgilenmek için müsait olacak. Kalkış gücü. Havayolu pilotları rutin olarak uçuş görevlerini dönüşümlü yapar. Kısmen yorgunluğu azaltmak içindir bu. Böylece tüm işi tek bir kişi yapmaz ama aynı zamanda işi de böler. Böylece kaptan pilot olacak olan yardımcı pilotlar tecrübe kazanır. 160. Kalkış için hazırlanırken kaptan pilot hava hızına dikkat ediyor. V1. Kalkış. Biraz endişeliydim çünkü ben uçağa binmeden önce hava durumu pek iyi değildi. Uçağa bindikten sonra ise şöyle düşündüm. Ben bunu mu dert ettim, bir şey yok. Ekibin günü Denver'da başladı. Riverton ve Casper, Wyoming'e yapılan 2 kısa aktarmadan sonra tekrar Denver'a döndü. Şimdi de Durango'ya gidiyorlar. Rotaya göre Rocky Dağları'nın güneyinden geçmeleri gerekiyor. Durango'nun 32 kilometre kuzeyi, Amerika'da 4000 metre civarı tepelerin en sık görüldüğü yer. Denver uçuş gözlemi, Trans Colorado 2286.
Durango ve Cortez için son hava durumunu rica ediyorum. Son duruma göre azami irtifa belirsiz. Görüş alanı kısıtlı. Hafif kar yağışı ve sis var. 18.000'in altında orta seviye buzlanma olacağı tahmin ediliyor. Teşekkürler. Dağlar sis bastırınca çok kısa sürede gizleniyor. Ve tabii ki görüş alanı azalıyor. Başa çıkamayacağımız bir şey değil. Havaalanından 20 dakika uzaklıkta, kaptan pilot ve yardımcı pilot inişi değerlendiriyor. Direkt pist 2-0'a ineceğiz değil mi? Pist 2-0. Bence tamam. Kontrol, pist 2-0 için mesafe ölçümü talep ediyoruz. Onaylandı. Trans Colorado 2286 Durango Havaalanı 20 numaralı pist inişiniz için uygun. Amerika'daki pek çok küçük havaalanı gibi, Durango'nun kendi hava trafik kontrolü yok. Kontrolör Denver'da, 300 kilometreden fazla uzaklıkta. Yaklaşmak için onay verdikten sonra uçağı yere indirme sorumluluğunu size vermiş oluyorlar. Radar kapsamı sonlandırıldı. Lütfen iniş yaptığınızı telsizden bildirin. İyi geceler. Tamam. 1-4'e indik. Ve yaklaşma onayı aldık. 2286 Wilco. Yolcular 5 dakikadan az sürede pistte olabilecek. Kaptanınız konuşuyor. Kısa bir süre sonra Durango'ya iniş yapacağız. Lütfen kemerlerinizi bağlayın. Kısa süre sonra inmiş olacağız. Tüm uçuş cam kadar pürüzsüzdü. O zamana kadar yaptığım en pürüzsüz uçuşlardan biriydi. Hiçbir panik sebebi olmadı. Sıra dışı hiçbir şey yoktu. Hız ayarı. Flaplar 1 çeyrek. Flaplar 1 çeyrek. Pilotlar inişe hazırlanmak için hızlı çalışıyor. İniş takımını açalım. İniş takımı açıldı. Ona ışığı yandı. Alçalmaları gereken irtifanın çok büyük olduğunu biliyorlar. Epeyce yavaşlamaları da gerekiyor. Ayrıca bunun için uçaktaki farklı cihazları düzgün kullanıp ek bir hava direnci oluşturarak yavaşlamasına yardım etmeleri gerek. Pisti görüyor musun? Bir sorun var. Pilotlar pisti göremiyor. Lanet olsun. Fazla alacağız. Yükselt! Hayır, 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 hayır. Bekle. Büyük bir gümbürtü oldu. Sert bir iniş yaptığımızı düşündüm. Sonra uçak takla atmaya başladı. İşte o zaman gerçekten oluyor, çakılıyoruz diye düşündüm. Tanrım bana yardım et. Trans Colorado 2286 burası Denver. Lütfen yanıt verin. Durango uçuşu rötar yaptı. Trans Colorado 2286 duyuyor musunuz? Trans Colorado 2286 duyuyor musunuz? Hem Denver hem de La Plata'daki havaalanı personeli uçakla telsizden iletişim kurmaya çalıştı. Trans Colorado 2286 lütfen yanıt verin. Uçak rotar yaptı sanıldı. Ama gecenin karanlığında ilçemizde bir yere bir uçak düştü. Trans Colorado 2286 lütfen yanıt verin.
yardım edin. Karanlık ve soğuktu. Etrafıma baktığımda herhangi bir yerde olabileceğimizi anladım. İmdat! Kimse yok mu? İşte buradayım. Bana yardım et Tanrım diye düşündüm. Suzy Welch ağır yaralanmadığını fark ediyor. Ama Trans Colorado kazasından diğer kurtulanların çok acı çektiği ortada. Çıkmamız gerek. Onlara mümkün olduğunca çabuk yardım edilmesi gerekiyordu. Ama ihtiyaç duydukları şeyi onlara veremiyorduk. Suzy zor bir kararla karşı karşıya kalıyor. Ya kalıp yaralılarla ilgilenecek ya da gidip yardım bulmaya çalışacak. Genelde olduğunuz yerde kalın, biri gelip sizi alacaktır derler ama ıssızlığın ortasındaydık. Durumdan haberdar olan biri olup olmadığını bile bilmiyorduk. O gece hava şartları hiç iyi değildi. O bölgede hafif kar yağışı vardı ve hava aşırı soğuktu. Yaralılar kısa süre içinde yardım almazsa donarak ölebilirler. Bekleyin. Yardım çağrısı göndereceğiz. Welch ve bedenen güçlü diğer yolcular yürümeye karar verdi. Herkesin hayatta kalması için en büyük şansları bu olabilir. Ailemi düşünüyordum. Nerede olduğumuzu bilmiyorlar. Hayatta olup olmadığımdan bile haberleri yok. Bu bana dokundu. Zeminde 1 metreden fazla kar vardı. Bu da kurtarma çalışmalarımıza çok engel oldu. 1 saate aşkın süre geçmişken şansları dönüyor. Otobana çıkıyorlar. Bir tır ve bir araba gördüm. Şükürler olsun diye düşündüm. Onu görmek çok rahatlatıcıydı. Yolcuların bir kısmı artık güvende. Kurtarma ekibi diğerlerini aramaya gidiyor. Acil durum müdahale ekibini ve malzemeleri 160 numaralı otobandaki o konuma Durango'nun yaklaşık 10 kilometre doğusuna götürdü. Issız bir bölgeydi. Acil durum müdahale ekiplerinin oraya ulaşması bu yüzden daha da zorlaştı. Kazanın tam olarak nerede olduğunu anlamamız uzun sürdü. Sonunda kurtarma ekipleri uçağa ulaşıyor. Kaza uçaktaki 17 kişiden 2 pilot dahil 9 kişinin ölümüne neden oldu. Uçaktakilerin yarısı öldü. Tabii ki birçok kişi için çok acı verici bu. Ertesi gün, gün ışığı yıkımın büyüklüğünü ortaya çıkarıyor. Uçağın ön tarafı kanattan itibaren oldukça ezilmişti. Kuyruk parçalara ayrılmıştı ve sol kanadın büyük bir kısmı kayıptı. Ulusal Ulaştırma Güvenliği Kurulu'ndan Tom Hauter büyük bir görevle karşı karşıya. Evet, sol kanadın ucu burada. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir yolcu uçağının neden havaalanına 8 kilometre kala yere çakıldığını bulacak. Ekibin nasıl havaalanına bu kadar az kala düştüğünü anlamakta zorlanıyorduk. Çözmeye çalışacağımız büyük bir gizem olacaktı bu. Enkazı ayrıştırmak, devasa bir yapbozu birleştirmeye çalışmak gibi. Tek zorluk bu da değil. 1988'de 20'den az yolcusu olan uçaklar kara kutu taşımak zorunda değildi. Kokpit ses kayıt cihazı ve dijital uçuş verisi kayıt cihazı olmaması durumu çok daha zorlaştırıyor. Çünkü o zaman uçaktan kanıt bulup uçağın düşmesine sebep olan şey hakkında çıkarım yapmanız gerekiyor. Teşekkür ederim. Hauter derhal en belirgin şüpheli olan hava şartlarına bakıyor.
Denver uçuş gözlemi Trans Colorado 2286. Durango ve Cortez için son hava durumunu rica ediyorum. Trans Colorado 2286. Durango. Son duruma göre azami irtifa belirsiz. Görüş alanı kısıtlı. Hafif kar yağışı ve sis var. 18.000'in altında orta seviye buzlanma olacağı tahmin ediliyor. Buzlanma 0 dereceden eksi 20 dereceye kadar oluşan tehlikeli bir olay. Aşırı soğuk su uçağın kanatlarının yüzeyini kaplıyor, donuyor ve böylece aerodinamik performansı düşürüyor. En büyük sorun şu. Buzlanma kanadın şeklini değiştiriyor. Yuvarlak bir kenarı varken birden kütleşiyor. Pürüzsüz hava akışının yerine türbülanslı bir hava akışı oluyor ve kanatta kaldırma gücünü kaybetmeye başlıyorsunuz. American Eagle'ın 4184 sefer sayılı uçuşunda da olan buydu. Uçak Chicago'ya giderken kanatlarında biriken buz ölümcül bir düşüşe geçmesine neden oldu. Kaza uçaktaki 68 kişiyi öldürdü. Şimdi kritik soru şu. 2286 sefer sayılı uçağın kanatlarındaki buz, Colorado Rocky Dağları'ndaki karlı gecede benzer bir trajediye mi yol açtı? Durango'da 2-0 numaralı pistte dağlı zeminin üstünden iniş yapılıyor. Kanatlardaki buz birden kaldırma gücünü kaybetmelerine yol açıp mürettebatı çaresiz bırakıyor. Hayır, hayır, hayır! Yükselt! Uçağın kanatları buz tutmuş muydu? Buzlanma için sıcaklık aralığı uygun muydu? Hauter, Durango Havaalanı'nın hava durumu raporlarını inceliyor. Normalde çok soğuk bir sıvı uçağa çarpıp uçağın üstünde donarsa buzlanma sorun olur. Yağmur yağmış veya çiselemiş olmalı. Havaalanında hava kapalı ve bulutluymuş ama sıcaklık eksi 31 dereceymiş. Çıkmaza girdiler. Sıcaklık buzlanma için gerekli olan minimum seviyenin çok altında. O gece o kadar soğukmuş ki uçağın üstünde sıvı oluşmasına imkan yokmuş. Yalnızca kar varmış. O nedenle buzlanma ihtimali hemen elendi. Kaza yerinin pistten yalnızca 8 kilometre uzakta olması başka bir ihtimali daha ortaya çıkarıyor. Flaplar bir çeyrek. İnişe hazırlanmak için pilotların flapları açıp iniş takımını indirmesi gerekiyor. İniş takımı açıldı. Ona ışığı yandı. Artan hava direnci, inişin son birkaç dakikasında uçağın havada kalmak için daha fazla güç kullanmasını gerektiriyor. Araştırmacılar şunu merak ediyor. Kazaya ani motor gücü kaybı mı yol açtı? Kaza sırasında uçak enerji üretiyor muydu? Kazadan önce motorda belirgin bir sorun var mıydı? Her bir detayı incelemeye başlıyorsunuz. Motor kolunun konumunu kontrol ediyorlar. Motor hızı tam da olması gerektiği gibi yüksek ayardaymış. Pilotların yaptığı ayarlar doğru görünüyor. Hız ayarı. Peki ya motorların kendisi? Onlar bir şekilde arıza mı yaptı? Eğitimli bir araştırmacı, pervane kollarına ve kazada nasıl büküldüklerine bakarak motor performansı hakkında ipuçları bulabilir. Pervaneler itiş gücü sağlayacak konumdaydı. Ayrıca dönüş hasarına bakılırsa kaza sırasında çalışıyorlarmış. Çalışmasalardı geri çekilirlerdi ama zeminde ve ağaçlarda parçaladıkları yerler ve düştükten sonra uçağın ileri çekildiği görülüyor. Kesinlikle son hızla ilerliyormuş. Motorda bir sorun yokmuş. Kara kutu olmadığı için başka nereye bakmaları gerektiğini bilmeleri zor. Kaza araştırmacıları kesinlikle eleme işleminden faydalanıyor. Kazada rolü olmadığını bildiğiniz şeyleri eliyorsunuz. Ve sonunda rolü olan 3, 4, 5 etken buluyorsunuz. Hauter, Beklenmedik bir arama, şaşırtıcı bir yeni ipucunu ortaya çıkarıyor. Kurtulanlardan birinin tedirgin edici bir iddiası var. Gerçekten mi? Merhaba. Hoş geldiniz. Solda arka taraftasınız. İyi akşamlar. Nasılsınız? Arkada sağdasınız.
Yolculardan biri yardımcı pilottan alkol kokusu aldığını söyledi. Yardımcı pilot, yolcuların uçağa binmesine yardımcı olmuş. Çok zarif bir beyefendi olduğu söyleniyor ama hanımefendi bundan rahatsız olmuş. Ulusal Ulaştırma Güvenliği Kurulu, uçuş psikoloğu Malcolm Brenner'ı araştırma ekibine katıyor. Endişelenmiştik. Alkolün bu vakada bir etken olması ihtimalinden çok endişelenmiştik. Ekip döner dönmez işe başladım. Ertesi gün hemen yardımcı pilot hakkında bilgi edinmeye çalıştım. İnanılmaz. Yardımcı pilotun araç kayıtları kontrol edilince aleyhinde kanıt çıkıyor. Alkollü araba kullanmaktan 2 defa tutuklanmış. Bizim için büyük bir sorun belirtisi bu. Ortada ciddi bir alkol sorunu olduğunu gösteriyor. İki pilotun da kanındaki ve idrarındaki alkolün kontrol edilmesi için laboratuvara talimat veriliyor. Sonuçlar gelince haber verin. Bu ayakta uçuşu sen yapacaksın değil mi? Tabii. 2286 sefer sayılı uçak Denver'dan kalktığında yardımcı pilotun kendinde olmaması, uçağın trajik kaderinin bir açıklaması olabilir. Denver'dan Durango'ya giden rota bu. Uçak da işte burada düştü. Araştırmacılar laboratuvar sonuçlarını beklerken başka kanıtları inceliyor. Kontrolörün konuşma kayıtları ve verici bilgileri yardımıyla kokpitte olup bitenler hakkında daha iyi bilgi sahibi olmayı umuyorlar. Trans Colorado 2286. 23.000 fit uçuş seviyesine çıkıp orada kalın. 23.000 fite çıkıp orada kalacağız. Teşekkürler. Uçuşun büyük kısmında hiçbir sorun belirtisi yok. Acil durum uyarısı vermediler. Çağrı veya uyarı da yapmadılar. Trans Colorado 2286. Durango yaklaşımını geçince 1.4000 üstünde konumu düzeltip 2.0 numaralı piste inişe geçebilirsiniz. Şimdi buradalar. Tamam. 1.4'e indik ve yaklaşma onayı aldık. 2286 Wilco. Ama uçak Durango'ya yaklaştıkça araştırmacılar çok tuhaf bir şey fark ediyor. Çok hızlı alçalıyorlar. Uçaklar genelde yavaş ve sabit bir hızla dakikada 1000 fit civarında alçalır. 2286 sefer sayılı uçak bu hızın neredeyse 3 katında alçalıyor. Normalden çok daha hızlı, çok daha büyük oranda bir alçalış bu. O yüzden orada ne olduğunu merak ediyoruz. Alkolün etkisiyle uçuş yapan pilot tedbirsizce mi alçaldı? Yardımcı pilot sarhoş mu uçuyordu? Kan ve idrar tahlillerinin sonucu geldi. Teknisyenler iki pilottan da alınan örnekleri dikkatlice inceledi. Yolcunun ifadesiyle şüphe oluşmuş olsa da, sonuçlara göre yardımcı pilotun kanında alkol yokmuş. Kazadan önce alkol almamış. Merhaba beyefendi. Yolcu yanılmış olmalı. Ya parfüm kokusu almıştır ya da başka bir şey. Neyse ki ortada alkol sorunu olmadığı ortaya çıktı. Yardımcı pilotun görünüşe göre övülmeyi hak edecek şekilde sorunuyla başa çıkabildiğine çok sevindim. Uçuşun son dakikalarında ters gidenin ne olduğu hala gizemini koruyor. Tamam. 1.4'e indik ve yaklaşma onayı aldık. 2286 Wilco. Araştırmacılar şimdi de ekibin hava trafik kontrolünden aldığı talimatları merak ediyor. O geceki koşullara göre fazla riskli bir iniş talimatı mı almışlardı?
Hava trafik kayıtları araştırmacıların sorusunu kısa sürede yanıtlıyor. Trans Colorado 2286. Durango'ya inişe geçerken aletli iniş sistemini mi kullanmak isterseniz yoksa 2-0 numaralı piste inişe geçmek yeterli mi? Kayıtlara göre kontrolör, Durango'ya inişi dikte etmemiş. Onun yerine ekibe 2 seçenek sunmuş. İlk seçenek, havaalanının etrafındaki kolay bir rotadan uçup, pilotları iniş için yönlendiren aletli iniş sistemi olan piste inmekmiş. İkinci seçenek olan, 2-0 numaralı pistte ise aletli iniş sistemi yok. Durango'nun kuzeyindeki dağlardan kaçınmak için pilotun birkaç defa keskin şekilde alçalması gerekiyor. Hava trafik kontrolörünün uçuşla ilgileniş biçimi örnek niteliğinde. Ekibe kullanabilecekleri pisti ve cihaz sistemini sunmuş ve kararı uygun bir şekilde kaptan pilota bırakmış. 2-0'ı kullanmayı planlıyoruz. Teşekkürler. Nedense kaptan pilot daha dik ve daha zor olan iniş rotasını seçmiş. Burada, burada ve burada tepeler var. Neden kolay yolu seçmemişler? Normalde bu pilotlar çok iyi eğitim almış. Burada ne gibi etkenler olabilir? Geldiğiniz için teşekkür ederim. Buyurun. Malcolm Brenner, diğer Trans Colorado pilotlarının bu kararı açıklayabileceğini umuyor. Bana Kaptan Pilot Silver'dan söz edin. Nasıl bir pilottu? Steven Silver'ın yetenekli bir pilot olduğu konusunda herkes hemfikir. Ama zaman zaman acele etmek istemesiyle biliniyor. Uçağı zamanında ulaştırmak için kendini zorladığını söyleyenler oldu. Bir şeylerin sınırını zorlayan bir kişilik yapısı varmış. Dosyasında bir havaalanına yalnızca 7 dakikada inip kalkabildiği için övgü aldığı bir yazı bile var. Durango'ya gittikten sonra mümkün olduğunca çabuk kalkış yapmak istiyorum. Sorun olmayacaktır. Yakıt almamıza gerek yok. Bu insanları vaktinde ulaştırmak için bakalım ne yapabiliriz. Kaptanın geç kalma konusundaki endişesi, Durango'ya giderken seçtiği iniş rotasını açıklıyor. Direkt pist 2-0'a ineceğiz değil mi? Pist 2-0. Bana uyar. Kontrol, pist 2-0 için mesafe ölçümü talep ediyoruz. 2-0 numaralı pist inişiniz için uygun. Hesaplamalara göre 2-0 numaralı piste inmek yaklaşık 10 dakika zaman kazanmalarını sağlıyor. Bence neredeyse içgüdüsel olarak bu yolu seçerek arayı kapatıp daha hızlı varacaklarını düşünmüş. Kaptanınız konuşuyor. Kısa bir süre sonra Durango'ya iniş yapacağız. Bence bu kaptan pilot, yolcuları gitmek istedikleri yere gitmeleri gereken zamanda ulaştırmayı kendi sorumluluğu olarak gördü. Ve bunu şahsi bir mesele haline getirdi. Alınan bilgiler, kaptan pilot Silver'ın karlı bir gecede neden zorlayıcı rotayı seçtiğini açıklıyor. Ama kazayı açıklamıyor. Diğer pilotlar da genelde aynı pist rotasını kullandıklarını söylüyor. Profesyonel pilotlar bu tür inişleri düzenli olarak yapar. Yani inişin zorlayıcılığından haberdar olduklarını düşünüyorum. Zorlayıcı bir iniş ama birçok pilot sürekli bu inişi yaptıklarını söylüyor. Araştırmacılar işlerin nerede ters gittiğini anlamak için 2-0 numaralı piste giden uçuş rotasını 2286 sefer sayılı uçağın alçalışıyla karşılaştırıyor. Keşfettikleri şey çok şaşırtıcı. Şuna bak. Bu iniş için bile fazla dik alçalıyorlar, değil mi? Karşılaştırmanın sonucunda keskin bir alçalış gerektiren zorlayıcı inişi seçtikten sonra Trans Colorado pilotlarının gerekenden de dik indiği ortaya çıkıyor. Burada sonunda doğru uçuş rotasındalar ama alçalmaya devam ediyorlar. İrtifalarına dair hiçbir fikirleri yok sanki. Tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz tabii ki. Çünkü elimizde modern uçaklarda olduğu gibi kayıtlı bir bilgi yok. Ekibin açıklanan inişten daha fazla alçaldığı gayet açık. Tam olarak neden olduğunu bilemiyoruz.
Araştırmacılar uçağın altimetresinin veya başka bir uçuş aletinin arıza yapıp yapmadığını merak ediyor. İç arıza olmuş olabilir mi? Alete basınç sağlayan kablolarda bir tıkanıklık var mı? Böylece tüm bağlantıları kontrol ediyorsunuz. Kapsamlı bir araştırma sonucunda hiçbir şey çıkmıyor. Tüm kontrol sistemleri düzgünce bağlıydı ve o sırada çalışmış olmalıydı. Mekanik olarak uçakta hiçbir sorun bulamadık. Araştırmacılar bir kez daha çıkmaza giriyor. Pisti görüyor musun? İki eğitimli pilotun uçağa neden Durango havaalanının biraz gerisinde yamaca çarptığının hala bir açıklaması yok. Lanet olsun, fazla alacağız. Yükselt! Hayır, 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 hayır. Bekle. Bekle. Malcolm Brenner, Denver'da Trans-Colorado'nun 2286 sefer sayılı uçağındaki iki pilotun vasıflarını araştırıyor. İnsanlar genelde uçağa çarpma niyetiyle yola çıkmaz. Eğitimlerinde, geçmişlerinde, şahsi geçmişlerinde bu hatayı yapmalarına başka ne sebep olmuş olabilir? Yardımcı pilot Ralph Harvey'nin dosyasında bazı rahatsız edici ayrıntılar var. Kaptanlık testi başarısız. Yeterlilik testi başarısız. Aletli uçuş ortalamanın altında. Brenner başarısız olunan testleri ortaya çıkarıyor. Yardımcı pilotun vasat uçuşunun neredeyse işine mal olduğunu öğreniyor. Önceki işinden atılmış. Çünkü karmaşık aletli uçurma koşullarına geçememiş. Bu kişi düzenli olarak bunu iyi bir şekilde yapmakla sınanmış. Direkt pist 2-0'a ineceğiz değil mi? Pist 2-0, bana uyar. Başa çıkamayacağımız bir şey değil. Brenner görüş alanı kısıtlıyken Durango'ya zorlu iniş rotasından gitmenin yardımcı pilotun başa çıkabileceğinden fazla olmasından endişeleniyor. Bence hava şartları iyi oldukça yeterli bir pilot olabilirdi. Görünüşe göre bir şeyler çok hızlı gelişmeye başladığında sorun yaşıyor. Rahatsız edici bir soru daha var. Havayolu pilotlarının görevleri genelde dikkatle bölüşülür. İniş ışıkları. Açık. Yardımcı pilot uçuşu gerçekleştiriyordu. Hız ayarı. Bu yüzden kaptan pilotun cihazları izlemesi ve hataları gözlemesi gerekiyordu. Yardımcı pilot, geçmişte karışık alet prosedürleriyle sorun yaşamış. O yüzden kaptanın bu yardımcı pilotu çok dikkatlice izlemesi gerekirdi. Kaptan Silver görünüşe göre pek dikkatli izlememiş. Kanıtlara bakılırsa yardımcı pilotun hatalarını hiç düzeltmemiş. Nedense kaptan pilot devralıp uçağı kurtarmamış. Bunun sebebini öğrenmem gerek. Arkadaşlarıyla ve ailesiyle iletişime geçiyorlar. Son uçuşlarından önceki saatlerde pilotların neler yaptığını anlamaya çalışıyorlar. Stres veya yorgunluk belirtisi arıyorlar. Yorgunluk çok sinsi olabilir ve büyük ölçüde önceki geceki uykusunun kalitesine bağlıdır. Brenner kaptan pilotun kazadan önceki gece anne babasıyla yemek yediğini öğreniyor. Dinlenmek için bolca vakti varmış. Kaptan pilot Silver ailesiyle sakin bir akşam geçirmiş ve ardından uyumak için evine gitmiş. Ne gündü ama. 24 saat içinde yardımcı pilotunun Durango'ya doğru yaptığı hızlı alçalışı düzeltme konusunda başarısız olacak. Ayrıntılı bir araştırmadan sonra Brenner ve meslektaşları hala bunun sebebini bilmiyor. Neyi gözden kaçırıyoruz? Mekanik bir arıza bulduğunuzda her şey açıktır. Bir parça yorulup bozulmuştur. O parça bozulduğu için de bu olay olmuştur. İnsanların neden hata yaptığını anlamaya çalışmak zorlayıcı olabiliyor.
Vaka çıkmaza girmiş gibi duruyor. Alo, Ta ki bir telefonla her şey değişene kadar. evet. Ne? Tam olarak ne dedi? Halktan birinden telefon geldi. Bir kadınla görüştüğünü söyleyen bir pilottu. Kadının kazada ölen kaptan pilotun nişanlısı olduğunu düşünüyormuş. Ne gündem. Araştırmacılar kazadan önceki akşam, kaptan pilot Silver'ın yalnız başına pek de sakin bir gece geçirmediğini öğreniyor. Biraz eğlenme vakti geldi. İşte şimdi dilimden konuşuyorsun. Uyuşturucu kullanımıyla ve şok edici bir itirafta bulunan bir kadınla ilgili bir hikaye duyuyorlar. Kazadan sonra onu hemen gömdüğümüz için çok memnunum. Önceki gece bir poşet uyuşturucu içtik. Bir poşet uyuşturucu içtik. Önce sen içmek ister misin? Evet. Bir poşet uyuşturucu. Kullandığı tabir buymuş. Bir çiftin gece boyu parti yapması için yeterli bu. Bunun çok ciddi bir iddia olduğunun farkında mısın? Tarif etmenin en iyi yolu araştırmacıların hayretler içinde kaldığıdır. Teşekkür ederim. İşin içine uyuşturucu girmesi çok rahatsız edici. Böyle bir şey olacağını hiç beklemiyorduk. Kaptan pilotla ilgili yeni bir haber var. Şaşırtıcı iddia, kendini işine adamış pilot hakkında birçok arkadaşının ve ailesinin söyledikleriyle çelişiyor. Uçağın kaptanı hakkında öğrendiğimiz her şey iyi eğitim aldığı, iyi bir pilot olduğu, çok tecrübeli olduğu ve kesinlikle bir sorun olmadığıydı. Kaptan pilotun nişanlısı tüm hikayeyi reddediyor. Avukatından gelen bir mektupta, kazadan önceki gece kaptanla beraber bile olmadığını iddia ediyor. Profesyonel pilotların bu tür uyuşturucular kullandığı görülmez. Kaptan pilotun kanı analiz edilmiş olsa da, yapılan test uyuşturucu kullanımını belirleyecek kadar hassas değildi. Hastane tarafından yapılan tahlil yüksek düzeydeydi. Aşırı doz var mı diye bakıyorlardı. Laboratuvar ara. Kaptana yeniden tahlil yapmamız gerek. Akabinde örnekler Oklahoma'daki bir toksikoloji laboratuvarına gönderildi. Onlar oldukça hassas bir tahlil yapıyordu. 2286 sefer sayılı uçağın kaptan pilotu gerçekten uyuşturucu kullandıysa, tüm havayolu endüstrisi bundan büyük ölçüde etkilenecek. Pilotların hep kötü yola sapmayan insanlar olduğunu düşündüm. Sonuçta insan taşıyorlar. İnsanların hayatı onların elinde. Einstein. Teknisyenler 2286 sefer sayılı uçağın kaptanının örneklerine ikinci ve üçüncü kez toksikoloji tahlili yapıyor. Durumun ciddiyetinden dolayı laboratuvar hatası ihtimalini ortadan kaldırmak istediler. Sonuçlarda şüpheye yer kalmıyor. Kanda yakın geçmişte uyuşturucu kullanımına dair izler olduğunu bildirdiler. Uyumamış. Uyanık kalıp uyuşturucu kullanmış. Kanıtlarda göründüğü gibi kaptan pilot gece boyu parti yapıp işe geldiyse muhtemelen çok az uyumuştur. Kaza olduğunda düşüşteymiş. Düşüş evresinin belirgin özelliği olan şeylerin birçoğu, örneğin yavaş reaksiyon gösterme ve genel olarak kendini iyi hissetmeme, bu tür bir inişte onun hayrına olmazdı. Brenner artık şok edici hata zincirini anlıyor. İhmalkarlık ve işlenen suç kazaya yol açmış. Bu kaza uçuş yapacak durumda olmayan bir kaptan pilotla başlıyor.
Uyuşturucu kullanarak geçirilen uzun bir geceden sonra kaptan pilot işe gidiyor. Günün ilk uçuşu 13.15'te olacağı için 12.30'da görev yerine varması gerekiyor. 7 saat sonra 3 uçuşun ardından ikiz turbo motorlu uçak gecikiyor ve kaptan pilot uyuşturucunun düşüş evresinin etkilerini hissediyor. Durango'ya gittikten sonra mümkün olduğunca çabuk kalkış yapmak istiyorum. Sorun olmayacaktır. Yakıt almamıza gerek yok. Bilinçli hareketlerinden dolayı göreve uygunsuz biçimde gelmiş. Bu da profesyonel pilotlara öğretilen her şeye tamamen aykırı. Trans-Colorado 2286. Durango'ya inişe geçerken aletli iniş sistemini mi kullanmak istersiniz yoksa 2-0 numaralı piste inişe geçmek yeterli olur mu? Kontrol. 2-0'ı kullanmayı planlıyoruz. Teşekkürler. Kaptanın acele etme alışkanlığı daha güvenli bir seçenek mevcutken riskli inişi seçmesine neden oluyor. Korkunç bir karar. Düşüş evresindeyken ayık olduğu zamanki pilotluğunun yarısını bile yapamaz. Zorlanan yardımcı pilot kısa süre sonra bu zor inişin altından kalkamayacak. Ama kaptan pilot fark etmiyor. Pisti görüyor musun? Bu şahsın kendini bu duruma düşürmesini anlamakta çok ama çok güçlük çekiyorum. Pilotların biri kontrolü sağlamaya çalışıyor, diğeri de yorgunlukla mücadele ediyorken uçağın irtifasını gözlemleyen kimse yok. Lanet olsun. Fazla alacağız. Yükselt! Hayır, hayır, hayır. İrtifayı takip edemeyince hiç şansları kalmamış. Ulusal Ulaştırma Güvenliği Kurulu'nun son raporunda yardımcı pilotun yetersiz uçuş kabiliyeti ve kaptan pilotun uyuşturucu kullanmasından Trans-Colorado kazasındaki etkenler olarak bahsediliyor. Uyuşturucu ifşaları ülke çapında manşet oluyor. Kaza yapan bir yolcu uçağının pilotunun kanında ilk kez uyuşturucu tespit edildiği düşünülüyor. Steve'in durumundan tamamen habersizdim. Buna gerçekten çok şaşırdım. Federal Havacılık Kurulu'nun yaptığı değişikliklerden biri pilotlara daha sık uyuşturucu testi yaptırmak. Bu kazanın sonucunda uzun vadede uyuşturucu testi programları pratik hale geldi ve çok başarılı oldu. Bildiğim kadarıyla bir daha hiçbir uçak kazasında uyuşturucu vakası olmadı. Durango kazası başka değişikliklere de yol açtı. Artık kurallara göre tüm yolcu uçaklarında kara kutu olması gerekiyor. Ve en az 10 yolcu koltuğu olan tüm uçakların yer yaklaşım ikaz sistemi bulundurması gerekiyor. Yükselin. Çok alçaktan uçtuklarında bu sistem pilotları uyarıyor. Bu kaza sonrasında Güvenlik Kurulu, kazadan en az 23 saniye önce uyarı verecek bir yer yaklaşım cihazı yaptı. Uçuş esnasında bu süre bayağı fazla. Suzy Welch gibi kazadan kurtulanlar için acı dolu anılar unutulmuyor. Ama Suzy, çektiği acının ve korkunç şekilde kaybedilen hayatların boşa olmadığını biliyor. Artık uçuşlar her zamankinden güvenli çünkü değişiklikler yapılıyor. Bu da beni çok mutlu ediyor.